Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. Pueblo di Pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Awe dieshete di mart 2015, un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas ku e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. I manera nos a binti indiká for di sinku di febrüari 2013 ku e programa aki ta eksistí ántes bou di e nòmber Prohibí pa Lubidá. Awe un mihó Kòrsou ta posibel, un transformashon ku a tuma lugá despues di un aña ku e programa tabata den, tresiendo puntonan dilanti ku en todo kaso ta nifiká en bèrdat pa abo i bo famia e lokualnan ku lo mester tabata otro pa e mihó Kòrsou ei di bèrdat por wòrdu bibá. I e konklushon ta masha simpel, mester bin un kambio den e demokrasia. No tin un demokrasia kaminda boluntat di un pueblo na Kòrsou ta wòrdu respetá. I awor aki, wak atrobe no. Problema di un partido chikitu ku apenas haña 5% di aseptashon di pueblo a para bira henter un tumulto pa abo tambe di un manera of otro bo wòrdu bo bira partisipatibo na dje. No ku bo ke, pero obviamente e ta afektá bo pais dor ku nan ta forma parti di gobernashon. Ke men, esei ta buta ku awe un bia mas nos a saka e konklushon, Elgin, reforma. Mester bin un reforma demokratiko. Un proseso kaminda e resultado di e deseo di e pueblo ta lokual tin den gobernashon. Awe, atrobe nos ta konstatá kon e gobernashon aktual, Gabinete Asjes, ta funshonando. Un pir di 150 meter ku ta bai wòrdu konstruí paden ayá den bahia di Schottegat, mas grandi ku mega pir pafó. Tur konseho negativo, no opstante di esaki e proyekto tin ku sigui. Un bek nos a drenta i amplia riba e tema aki. Promé nos tabata kera kon ku bai bin toka un tema ferfelu, un tema ku awe den oranan di meinta no ku ami, pasobra mi sa vòlg mi sa vòlg hendenan aki, hendenan ku ta yama nan mes reportero, pero no ku nan ta. Nan no a studia te pa nan sa kiko ta periodismo, te pa nan por yama nan mes un reportero. Pero, sin embargo, nan tin sea un mic of un pen, un blachi, un pagina den un korant pa skibi. Anto tur dia di nobo nan ta demostra ku nan ta simplemente personanan ku tei pa sembra broyo of sembra e negativismo den nos komunidat. Anto awe nan a bai un tiki leu i mi tabata ta kompletamente enfurisí na momento ku hendenan konosí a kuminsá manda e informashon. Anto. M'a skibi algu ku mi tabata ta bai share atrabes di un karta abrí i despues tòg m'a disidí, bo sa kiko? Mi ta atendé e kos aki un bia mas den mi seno familiar. Pero mi ta share ku bo na e momentonan aki. Un tata semper ta buska den su bida pa tur lokual e no a logra duna su yunan di un manera of otro e trata na duna nan esaki. Un tata ta buska pa krea un mihó espasio pa e yunan desaroyá nan mes di un mihó forma ku e mes den su bida no a logra. Esei ta un deseo ku kada mayor tin den su bida. Si ami un kaba achtste klas, mi ke wak mi yu kaba universidat. Si ami a logra bira un zuster den kuido, mi ke pa mi yu bira e dòkter ku mi semper a deseá di a bira pero mi no a logra. M'a yega te na e funshon di bruder òf zuster. Nos ke semper p'e generashon ku ta bin despues pusha dos tres stap bai dilanti. Tur tata ke esei pa su yunan. Tur mama ke e kos ei pa su yunan. Pa tur tata, i awor aki mi ta papia komo tata, pasobra esaki a afektá ami awe komo tata. I mi no ta kita ku esaki ta apliká tambe pa tur e mamanan ku ta skucha nos. Pa tur tata famia ta sagrado. Famia ta off limits. Off limits, shongo, off. Pa un tata den politica e cosnan ta mas dificil. Pa pa motibo cu famia, yunan ta sufri creciendo den un espacio completamente contamina. Caminda e tata politico keri of gusta door di un pueblo lo wordo ataca i ta wòrdu ataká konstantemente. Pero awor ta di moda ora e daño no ta logra wòrdu hasí na e tata slash e polítiko ta buska yunan pa ataká. Den e kaso aki awe E persona ta yama su mes, e persona ku ta yama su mes reportero, periodista, a disidí ku e ta anunsiá breaking news den oranan di meinta. Yamando mi yu hòmber bendedó di droga. Ku ami ta warda e droga na mi kas Ku otro palabra ta mi ta suministr'é e droga di ecstasy na líkido. Ante ta bisa ku el a wòrdu gará na su skol ta bende droga. P'esei e yu a wòrdu ekspulsá. Mi tin ku bisa ku komo persona. Bo ta bira fuerte na mente, sabiendo den ki tipo di comunidad mi ta biba. Y di mes e pasado cu ta haci nos awe manera nos ta. Si, paso mi, mi, mi ta biba den realidad. Nos pasado ta afecta nos di ta e ser humano ku sabi di stima otro di un forma diferente. Nos pasado ta afektá e sentimento ei, ku lamentabelmente, lamentabelmente ta visibel den poko di nos. Pero mi tin ku aseptá awe na mi komunidat, abo pueblo. Ku ora bo famia, bo yunan ta wòrdu ataká dor di personahenan ku ta wòrdu permití di pretendé di ehersé trabounan di periodista, mi ta rekonosé ku e enemigu ta dispuesto di rekurí na tur tipo di strategia pa destruí e tata i no ta import'ele e daño hasí, e blasfemia tirá den direkshon di e famia òf e yunan. No ta importá. Mi ta bolbe ripití, famia ta off limits. Yunan ta off limits. Bo ke atendé ku ami, e tata? Bo ke blasfemiá ami, e tata? Bo ke krea mentiranan rondó di ami, e tata? Hasié ku mi, e adulto. Pasobra mi por bo. Pero no bai atendé ku un mucha den desaroyo. Bai gaña ke ta bendedó i droga, ke el a wòrdu ekspulsá for di skol. Je hebt de klok horen luiden, pero bo sa ni kiko e kos tabata ta. Kuater mucha a wòrdu ekspulsá. Pakiko? Pa koi mucha. Pa muchanan ku tabata bezig ta bully otro na skol, yama otro kos. Sí, ta tin ekspulshon. Pero pa periodistanan for di tres siman pasá a kambia e verhal den un verhal di bendement di droga ku garamentu di mucha ku droga. Anto awor, an, mei mei, nan no separá e yu dje minister, nan no separá e yunan aki, esun interesante ta Schotten. Ta Schotten su yu. Anto awe, breaking news. Kua breaking news, kua breaking news? Bo sa kiko ta un breaking news? Ta bolbe ripití, famia ta off limits. Yunan ta off limits. E kos ku a pasa ku Stanley Palm a drenta mi ofisinanan na Saliña dos siman pasá, tabata ta dos tata ku tabata sa di buta un banda polítika, diferenshanan polítiko, koló polítiko, un banda, pasó na promé lugá ta nos yunan. Na promé lugá ta nos yunan. Ta importá mi di kua partido e meneer ta. Su yu hòmber ku mi yu hòmber tin un amistat i mi ta respet'é. Anto mi ta buta orguyo, mi ta buta revancha, sentimento di vengansa, mi ta buta tur sentimento negativo un banda. Si akaso nan tabata eksistí. Pero dor ku nan no ta eksistí, tabata fásil pa mi hisa e telefòn bisa, Señor Palm, Montari, kua bai? Papia normal pa atendé over di nos yunan. Paso segun nos, nan a wòrdu ekspulsá ku un straf demasiado grandi. Siendo ke otro muchanan di otro un banda ku tambe hasi meskos a keda impune. Anto nos ta tin ku e kòmbersá awor pa mi permití abo pretendé ku awor bo ta bai traha historia riba mi lomba i riba yunan ku ta den un proseso di desaroyo? No, sòri. Nan ta off limits. Pero su mama i ami a disidí ku nos ta laga bo pa lokual bo ta i nos hinka bo, nèt kontrali, den orashon. Paso por ta na mucha bo no hay amor di bo mama. Por ta na mucha bo no hay amor di bo tata. Mi no sa ki e motibu ta. Pero e desesperashon den bo bida ei, mi ta yen'é dor di hinka bo den orashon. Mi ta bolbe ripití, mi tabata bai share un karta habrí komo e tata ku meimei di e turbulensha e último shete añanan, pasobra mi tin shete aña den e kòki ku ta yama polítika, mi tin un yu hòmber eksponé na un bida públiko ku e no a skohe p'e. Ami a skohe p'e bida. Anto nan ta bai mi. Nan ta bai mi. Sin embargo, manera tur dia den mi bida, tur dia ta un dia di viktoria. I lo mi sigui stima. Mi lo pordoná i lo mi pidi pordon. Nos lo revisá nos ophetivonan pa asina nos trata di biba tur dia mas felis. So na final di dia, si tin un hende ku awe sa ku si tin un kos ku no tin un preis pa paga p'e, ta bo famia. Ta dediká asina tantu tempu i ora pa un pais. Anto na final di dia ora bo wak kuantu kos bo a entregá, bo a pèrdè e tempu, e quality time di pasa ku bo famia. Yunan ku ke tin e hòmber, e tata den nan bida pa tene momentonan mas agradabel den nan desaroyo, anto nos ta ausente. Pa ta ku otro hende, pa ta ku hende straño, pa ta ku hende ku no ta balorá e trabou ku bo ta hasi na final di dia. Pa bo wòrdu ataká dor di tur tur e enemigunan skondí ku tin den e pais aki ku ta kuida nan teritorio ku nan a marka trinta, kuarenta aña pasá. Esei ta e situashon ku na un dado momento awe ta buta bo enfuresé. Ku enemigu ta rekurí na yu, blasfemié, dun'el un stigma di un kos ku nan ta krea komo historia. Un bia mas, ta bolbe ripití, nos lo sigui stima, nos lo pordoná i nos lo pidi pordon. Soportá den bo trayekto di dia tin ora bo tambe ta hasi kosnan similar. Bo ta papia un redu riba un hende ku na final di dia ta nan asuntu. Kada kas tin nan krus. Pero den e kaso aki, pa bo bisti mi kas un krus ke no tin, sorry. Sorry. Yunan ta off limits, famia ta off limits. Anto si nan retirá e minister pa motibu ku el a bishitá mi kantor, shownan ta pa un motibu. So e lider polítiko dje organisashon ei no sa kiko ke men ta tata. As simple as that. E no sa kiko ke men ta tata. Ami públikamente awe ta bisa señor Stanley Palm i mi persona tabata tin e desensia di na momento ku ta trata famia pa no tabata tin barera pa nos a akudí na otro dialogá na bienestar di nos yunan. I ku ta lokual mi ta ferwagt kada tata òf mama kuerdo na kabes den nan bida hasi pa nan yunan. I awe, esun ku ta yama su mes periodista di e radio ku tur dia ta lanta meinta ta blasfemiá nos, e persona ei, e sa, nos tin kabo den orashon. I di di kurason mi ta bisa, un ta di boka pafó, di bèrdat, nos ta hinká bo den orashon. I tambe awe telefon masha hopi historia di e persona ki konan ke la hasi na DCA o ta ILM, DCA. Tur e kos ei hendenan ta informá. So hende tin ora ta haña mas rabia ku bo mes ku ta trankilisá bo, bo ta trankilisá bo mes. Bo ta disidí entre abo ku e mama di e yu, bo sa kiko? Lag'é pa Dios. Lag'é pa Dios. Dios obra den su kurason, kambi'el komo hende. Wak ku nos ta logra reskatá un di e almanan mas pèrdí ku ta kana rònt eifonan. P'esei nos tin kabo den orashon. Jonan sorry, mi tabata tin ku kita e peso aki di un akontesimentu kompletamente robes, fe òrdu, ku a pasa awe meinta i ku manera mi bisa bosan, si e kos ta molestia bo i ya, nos a nos a tackle e, nos kier a hasi. Kier a saka un karta, en todo kaso pa bosan, pero mas share ku bosan atrabes di e programa aki mi ta kere ta genoeg tambe. Verder, manera hopi otro kos, e relashon ku Dios ta un relashon, un pakto entre abo kuné. Nos a disidí ku nèt en bes di deseá malu, nos ta deseá bon n'esun ku ta deseá nos malu. E kaso aki, na nòmber di mi yu hòmber, na nòmber di mi mes, na nòmber di su mama, na nòmber di esunnan, famianan, wela, opa, esnan ku ta sinti nan afektá ora nan ta bisa ku nan nietu ta hasi tal kos. Por ta mi yu hòmber, no ta importá ki bo bisa di dje. E punto ta ku kurason di hende, ora bo ta blasfemiá riba un ser kerí, E ta hasi doló. E ta hasi doló. Bon, shownan. Gobernashon, polítika, deskontrolá, kompletamente deskontrolá, shownan. No tin, no tin maneho. Bon, no ferwagt nada otro tampoko. Nos a bisa bosan semper kiko bo por ferwagt di juist esun ku a pèrdè elekshon gobernando e pais, cual ta bay ta su accion ora e ta goberna? Un pir, nos ta publica, nos a haña un idea, wak nos paginanan di Facebook den momentonan aki, nos ta publica e tekening pa bo comprende mas o menos kico kico nos ke men. ku e e lokual ta sosodiendo na Baimakola pabou aya na Marina Bases. Nos ta poste awor aki, awor aki. Tur riba por volge. Nan ta bai traha un un steiger, un pier di 150 meter Completamente ilegal. Nos a comprende cu tur advies ta negatief, no obstante di esaki ta trahando riba e locual cu nos a comprende. A conclui di un reunion relampago cu a tuma lugar djabierne ultimo den Marine Basis, ku defensa, ku funshonarionan di defensa hulandes, ku no opstante tur konseho ta negativo, tòg, tòg, tin ku duna e lokual nan ke hasi einanan lus bèrdè. Ke men un situashon kaminda no tin kuneshonan. Bo ta magina bo abo bai kue na Caracas bai anto disidí di kuminsá dèmpel awa. A Sa di e proyekto Lapa Lapa di defuntu Richard Luckert. Bo disidí di kuminsá dèmpel awa pa bo traha un fundeshi pa bo buta bo weekend huisnan. Bo sa ki ta pasa? Elgin, bo sa ki ta pasa? Pueblo, bo sa ki ta pasa? Na promé lugá bo ta sali den tur korant ku bo ta bezig ta dèmpel ilegal, ku bo ta bezig ta kue tereno ilegal. Esei ta pa kuminsá. Di dos, lo bo wòrdu tildá ku ba. infringí X lei ku tin ku basha. Boso ta kòrda e, boso ta kòrda un kas na banda abou ku loader a bai, gezaghebber a bai pa basha e kas abou? Ku a bira henter un bochincha shonnan. Awor nos a komprendé ku Ivar Asjes, José Jardim, anto ya, nos a kabi papia di dje, Stanley Palm, komo tata, perfèkt. Pero komo esun gobernando pa Partido Pais, e minister apuntá pa Alex Rosario pa atendé ku ekonomia, nan a kana drenta den Marina Bases, anto aparentemente nan a disidí den un onderonsje nan den sinku minüt ku no opstante tur advis ta negativo, ku e konstrukshon tin ku bai dor gewoon. Piskadónan a alertá nos den siman ei, anto awe nos haña mas informashon. Anto ta bin resultá ku kos ta sigui gewoon, sidunan ta kore rònt, ta midiendo profundidat di awa, shonnan ta bai traha un megapir di 150 meter mas grandi ku lokual tin pafó ya. Ilegal. Completamente ilegal. Nan no tin cu nes. Ilegale bou. Laga ta abo. Bai cue dempel awa anto de paso bo stroba e bahia di piscadornan den Bai Macola. Y mi ta gradici e e piscador cu a yama nos Den siman ei, informá nos pasobra e ta tin rason. Bèrdat, nos a e dokumentonan. Atan aki tabata tin un un reunion dia diestres di mart pa nan ta papia di onduidelijkheden. Shona, no ta onduidelijkheden. Advies di havenmeester ta negatief. Advies di ministerio di VVRP, di infrastruktura, ta negatief. An, awor dor ku ta Jardim t'e minister interino di infrastruktura, dor ku Balborda a baha, no esta, no t'ei, nobody home, Davelaar a bai, fiesta sigui, Jardim ta t'ei den Marina Bases, parse ku nan a lanta fe mesa, bai den kamber ki hulandesnan, nan a disidí einan Ku tene ki shonnan dal bai, bo sa hasi bosan kos, nos ta regl'é. Shonnan, si ami duna no. Djibi, Djibi, bai Caracas bai, kuminsá dèmpel. Abo ku Djo, kuminsá dèmpel gewoon un bene water. Shonnan, front page bo ta tende Doño di Radio Mas ku station manager di Radio Mas bezig ku konstrukshon ilegal. A Schotte duna nan e permit. Schotte mester haña un kos boiman seka Joe ku Djibi. T'esei lo bo tende tòg? Awor bo ta den bo pais. Frakshon di MFK kabi yama un reunion públiko riba havenbeleid. Tap nos a tende ku kontra tur regla, tur konseho negativo ta bai tòg start ilegale bou di un pir. Nan a bisa nan, bai west ku e pir no lo tin problema. No, no, nos ke bai zuidoost ku trahamentu di e pir, sera e boka di e entrada di e haf di piskadó di Baimakola. Laga e piskadónan zoek het maar uit. Bo kere ku e bahia ta keda haña awa fresku? No, e ta haña awa fresku. Entonces sera e boka dje bahia. Bo kere ku bo ta bai tin espasio pa bo sali ku bo pida bot di piskadó? Ah, bo wet un par di bot di piskadó bon grandi den nan. No, nan ta bai sera e boka, nan no tin kunes, shonnan. Nan no tin kunes. Yu Kòrsou no ta manda na Kòrsou, shonnan. Ami splika bo un kos, ku gabinete Asjes Hendenan ku bo no a vota p'e, sintá riba e stul ku poder den nan man, bende patria. Bende patria! Ta asina nan ta hasiendo. Nan a kuminsá dèmpel kon. Shownan, marka mi palabra, dèmpelmentu di Schottegat ta kuminsá aki kuarenta aña, un tin bene water di Schottegat mas. No tin bene water mas. Pasó un ta sigui tras di otro, un ta sigui tras di otro, un ta sigui tras di otro. Anto. Esnan ku ta biba einan hopi aña awe nos a kana rònt ku un di nan. Por sierto un saludo pa señor Newton ku a kana rònt ku nos konta nos historianan. E di ku nos, Bo ta wet e muraya di Marina Bases? 20 aña pasá no ta eksistí. E koi tabata awa. Nan a bin ta dèmpel, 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 dèmpel ku e tereno, ku e tereno, ku e tereno. Anto ora bo bai wak den buki, tur e kon ei? No, e balor di e propiedat ta subi. Klaru, ilegale, ilegale bou ku ilegale dèmpel, si, dèmpelmentu, ta asina, ta asina nos ta yega na lokual ku mayan, mi ta bisa aki kuarenta aña ñuena ta kòrda kon Schottegat ta. Shonnan. Nan ta bisa ku ta bai tin strobamentu di e nautische verkeer den e bahia di Schottegat. Aparentemente Asje, Jardim ku Palm no tin kunes. Nan a laga sa, aparentemente nan ta bai nan a buta e hefenan di departamento, havenmeester, hendenan den ministerio di VVRB bou di menasa ku mira nan kambia konseho negativo den un positivo pa asina e proyekto por sigui. Shonnan, boso ta kòrda dia gabinete Betrian a sinta? E gabinete sostené dor di e golpistanan. Boso ta kòrda? Promé kos ku nan a hasi ta bai wak ku ta tin kosnan ilegal a sosodé den e proyekto Sambil. Bo ta kòrda, Elger? Nan a manda hende, Betrian ta buska unda e stuknan ta. Fe ki dia den Forti bo tin bouwvergunning di un proyekto di infrastruktura? Niun kaminda. Ta na ministerio di VVRP. Pero kina a pretendé ku kos ilegal a sosodé? Shona mira aki, nos tin beweis. E-mail a drenta. Nan di ku nan wak pa bosan bini ku un gezamenlijk advies òf si no, nos ta bai over, pasobra nos a disidí, nos ta bai over konform e bouwplannan di Defensie. No, no, kon aki ta toppunt bro, den bo pais, Elgin, den bo pais, pueblo den bo pais, yu Kòrsou no ta manda den e pais aki. Ke marionètnan sintá ku bo tin den fòrma, a bisa bosan, binti, 27 luna largu, kada dia ku pasa, ta un dia mas di esun ku no tin derecho di goberná bo, goberná bo, tumando desishonnan. Abo, ah, bo ta un di e 7000 famianan ku ta inskribí na Fundashon Kas Popular ta warda 20, 30 aña pa haña un kas? Bo ta un di e famia ni? Bo ta un di e nietunan ku a tende ku bo wela 40 aña pasá a inskribí Gaspar Punto nèt ora el a fayesé? El a yega na e sinku shen puntonan. Ora bo a bai puntra ku e puntonan di bo wela por pasa na bo nòmber, pasobra nos a biba semper ku oma den kas, nos por haña e puntonan ku el a spar pa nos haña un kas? Nan ta bisa bo nò, tòg? Ha? Abo, bo por haña un chans dèmpel un tiki dje awa di bo dushi tera ku yama Kòrsou? Bo ta haña un chans? No, shò no. Bo no ta haña un chans. Bo ta haña un chans di haña un pida tereno pa bo traha un pida kas pa abo ku bo famia biba? No, bo no ta haña un chans. Anto bo kue e tereno ei ilegal ta yega e dia ku ta ruim op. Ta ruim op. Pasobra bo kue e tereno ilegal tòg? Pero den un pais kaminda bo ta wòrdu goberná dor di e pèrdèdó, pasobra nos ta permití den nos demokrasia pa esaki sosodé, shonnan, bon por ferwagt nada otro. Bon por ferwagt nada otro. Ta p'esei awe nos ta bolbe alertá bo, shonnan, un mega pir, un steiger di 150 meter, mas grandi ku e mega pir ku tin pafó ya, ta bai wòrdu traha ilegal den bahia di Schottegat. Piskadónan! Shon piskadó ku a yama nos den simai ta bèrdat, bo ta tin rason. E sidunan ku ta kore rònt aña pasá ta midi profundidat di awa ta pasó nan ta i traha e pir. Bo ta tin rason. Nos haña dokumentonan, nos tin bewijs ku ta asina. Tele Curaçao a bien worate, CBA lo graba mañan mehinta, Dwight a bai ku breaking news kaba nos a komprende un ora i mei pasá riba e tópiko aki. Sí, shonnan, bo tin un par di bende patria den bo. Fòrti sintá awe. A yega e ora pa bo buta pia abou. Bisa nan ta basta awor. Ta otro banda ei. Nelson Navarro, bo minister di hustisia. So dimi anta. Sorry, shonnan. Dimi no. Ami vota p'e, en gana, su partido a muri, ku eme, Forsa Kòrsou, en ta eksistí, el a haña un kab'é boto, el a bira awòki, kai ku parashut, ke el a hasi? El a disidí bai China fakansi dies dia, de paso el a topa un kompania ku nan di kuné nan por deliver e kamera, ata kamera a bini, shonnan, boi preshon partido pais a pasa 11 di mart ei den Konseho di Minister pa kumpra spesifik for di un kompania chines ku nan a bai bishita den un fakansi pagá ku plaki pueblo. Dies dia China yega disidí ku ta gasta seis miyon no di no di no di Navarro no no di Partido Pais no di pueblo su sèn p'e kompania ei traha un server room pa un miyon dòler. Ante traha un server room di un miyon dòler. Bo ta puntra bo mes na kiko e seis miyon florin a bai, e tres punto pico miyon dòler a bai? Wèl, poko poko shownan e kòki yama Showroproof Gate. Asina e yama, Showroproof Gate. Ante puyitunan lo keda sali un pa un. Un pa un. Puyitunan di keda sali. Shownan. Nos ta warda mañan tende si Pueblo Soberano di bèrdat a yama reunion públiko. Pasobra ayera nan a bisa un di nos miembronan di MFK ku no, nos a yama reunion públiko e kòki no ta tolerabel. Tende kon e kò a bai no? Bon tende kon e kò a bai anto? Nan mi splika boso. 24 luna largu tur djarason m'a fungi komo Prome Minister e funshon di ta presidente di e reunion di gobièrnu. Ta voorzitter di Raad van Ministers. Esei ke men ku unu ora mi drenta meinta mi tin ku warda mi yega quorum, quorum ta mitar mas un. Kuantu miembro tin den Konseho di Minister? Nuebe. Kuantu minuut nos tin? Sufisiente? So mi ta splika mi pueblo kon su reunion di goberashon ta tuma luga. Oh. Ok. Mi tin ku warda quorum wòrdu formá. Kita quorum? Mi a bisa boso un rato ei. Kuater mas un. Ke men, mi mester tin sinku minister sintá den e reunion pa mi por tin mayoria pa e reunion por habri. Bon. Ora reunion habri, finalmente bo tin un agenda. Ok, bo tin un agenda. E agenda ta wòrdu kaná. Anto finalmente bo ta yega na e agendapuntonan kaminda agendapuntonan ta wòrdu tratá. Awor, nunka miéntras ami tabata sintá komo presidente di Konseho di Minister, durante un reunion ku ami tabata dirigí, mi no a yega na votashon pa konteo di kabes. No, nunka mi bai konteo di kabes. Pero mira kon e kos a sosodé. Dia 11 di mart, esun ku no a komprondé kiko a pasa. Earl Balborda a tuma su retiro. Ke men e nuebe no ta nuebe mas, e nuebe awor ta ocho. Mitar di ocho, ke men e mitar di number ocho, ocho minister, ta kuater. Pero tabata tin un minister mas ku dia 11 di mart no tabata tei den reunion. E tabata afó. Larmonie, minister enkargá ku asuntunan sosial. Awor mira kon e kos a bai no. Ke men, 11 di mart ta tin shete minister. Shete. Kiko a pasa? Bo sa ku Alex Osaria, Partido Pais, ke pasa e proyekto? Klaru no, nan a bai China, nan a skohe e kompania, nan a disidí ku ta ku e kompania nan ta traha. Nan no sa ken e kompania ta. Nan no tin ningun informashon pasobra nan no traha un tòr. Nan no hasi un destaho públiko. Nan no haña mas oferta. Nan no sa ken ta mas barata. Nan no sa ken por duna un mihó servisio. Nan no sa ken tin e mihó produkto di kalidat. Nan a disidí na China den e biahe di dies dia ku ta ku e kompania Inspur nan ta i traha e deal. Sí, anto nan a traha un kontrakt. Un kontrakt di diesnuebe página. Sí, entre Minister di Hustisia di Kòrsou ku e kompania. Nan a traha e kontrakt, nan a bin, nan a bin obligá pa aseptá lokual e tin. Anto kiko e gobièrnu a hasi? Den su mayoria, el a disidí ta bon. El a disidí ta bon, sin destaho públiko, sin a laga shonnan bai yigi tende di e marka di kámara Inspur. Na unda? A m'a yegi tende di Swan, m'a yegi tende di QC, m'a yegi tende di Philips, m'a yegi tende di Sony. Pueblo, abo yegi tende di e marka di kámara Inspur? Si bo sa, laga mi sa. So ami no a tende nunka dje kámara Inspur. Sin embargo, einan seis miyon florin di bo sèn a bai pa un deal ku Alex Osaria ku Minister Navarro a disidí di hinka den otro. Shownan e puyitonan ta bai sali un pa un. Showru proof gate. Pero ban bèk. Djarason di esun di mart. Kiko a pasa? Kiko a pasa di esun di mart? Ta tin shete minister. Earl Balborda a entrega retiro. Larmonie ta fo. Tin shete. Den Conseho di Minister tin un gentleman's agreement. Bosan sa kua e ta? Anto kòki ta un kos ku nos ta respetá. En todo kaso, semper, no opstante ki tipo di koalishon bo tin formá, ta un kos ku mi ta kere un presidente digno di ta un presidente di un Conseho di Minister kaminda desishonnan di gobièrnu ta wòrdu tumá, e ta un gentleman's agreement ku bo ta respetá. Kua e ta? E gentleman's agreement ku nos tin den Conseho di Minister ta ku ora un minister pidi pa hou aan un stuk, pa no trat'ele, pa no tuma un desishon riba dje, e ta wòrdu aangehouden. Ami konosé un stuk ku a bin shete bia Conseho di Minister i e di shete bia e tabata rijp voor behandeling. E seis promé bianan ta tin un minister ku ta tin un obheshon. Shonnan tin ora e obheshon no ta politica. Ta un partido tin obheshonnan politico. No realmente berdadero cu ta carga e bienestar di e comunidad dilanti. Pero bo ta reconoce tur e con ey. Pero tin un gentleman's agreement. Ora un minister pidi pa hou aan e stuk ta hou e aan. Awor ban tende kico pasa di esun di marca. Mitar di shete e mitar. Ta tres i mei. Pero dor ku hende no ta tres i mei, e mitar di shete mas, ke men e mayoria di shete ta kuater versus tres, a pasa e stuk tòg di e kameranan digital pa paga un kompania chines ku Nelson Navarro ku Alex Rosaria a skohe. Den dies dia den un biahe di vakansi na China, sin un destaho públiko, sin sa ken por duna e mihó kalidat di produkto, sin sa ken por duna e mihó servisio, sin sa ke kompania di bèrdat por respondé. Maginá bo, Kòrsou a disidí ku un kompania chines te buta kámara digital. Kon a yega na e proseso pa skohe kompania? Nobody knows. Pero ta esei ta lokual a sosodé asi. Anto ke a pasa siman pasá? Dor ku Larmonie ku Earl Balborda no t'ei, nan ta ta shete. Bo sa ken a vota kontra? Ashes, Whiteman ku Irene Dick. Anto bo sa ken a vota pro? Stanley Palm, Etienne van der Horst, Nelson Navarro di mes, José Jardim. Bo sa kon a hasi ele? Nos a komprendé ku ta tin un minister a pidi pa hou aan e stuk. Bo sa ki Ivar Asjes di? No, nos tin un akuerdo den e partido politikonan ku e stuk ta wòrdu tratá tòg, e ta bai pa konteo pa kabes. Awor e dia ei konteo pa kabes ta sali un mayoria, pero si si señora Larmonie yega Kòrsou, manera mañan, si ta mañan e stuk lo wòrdu tratá. Ocho minister tin. Kuater vota pro, kuater vota kontra. E stuk a pasa? No, e stuk no a pasa. P'esei Larmonie mester tabata afó tambe. Ta p'esei m'a komprendé ora un minister a pidi pa hou aan e stuk, Asjes a bin ke kuenta ku partidonan a disidí ku tin un tin un akuerdo anto ku ta bai konteo pa pa kabes. Ke men, voto pa kabes. Anto nan a konta kabes, nan a gana, pasobra Jardim a yuda. Ma ta klaro Jardim tin ku yuda. Hòmber sin eskrúpulo manera Jardim, ku ta manda miyones i miyones di florin pa un fundashon fantasma di Glenn Sulbaran ku ta esun ku a but'é komo minister, bo ta duda ku a wak e no ta i kuida partido pais ku ta wak su lomba? Shownan, hendenan aki ta kumpra, nan ta kumpra fabor pa otro. E dianan aki lokual bo ta bai tende ta sosodiendo den Konseho di Minister ta proyekto pa e partido saka su, si, shownan bo sa esaki ta bai pasa ku e seis miyon florin, tin un kickback pa e partido. Alex Osaria ta haña un kickback pa su partido. Sí, sigur, 100% sigur. Esaki ta un di e kasonan típiko ku lo tin ku wòrdu investigá te den su profundidat dor di investigadónan forénsiko. Pa bo haña sa kiko pasa na China, ta kon e deal a wòrdu hinká den otro. Keda pendiente shownan Showruproof Gate. Alex Rosaria ku ta papia di transparensha, ta papia di limpi, ta papia di liber di korupshon, ta papia di ta hòmber transparente. Anyway shownan, tur e tipo di di showruproof. Juist. Wèl esaki ta showruproof gate, e famoso kamaranan chines ku a wòrdu skohé dor di Alex Rosaria ku Nelson Navarro. Anto. Si nos konfirmá ku Pueblo Soberano ku a bisa un di nos miembronan anteayera ku nan a yama un reunion públiko riba e tópiko aki, anto nos ta konstatá mañan ku nan no yam'é, MFK ta bai over na yama un reunion públiko over di e debakel Showroomproof Gate aki ku ta nifiká ku seis mion florin a bai pa skohensha di Alex Rosario ku Nelson Navarro. Nan kriterio pa skohe e kompania chines aki ku nos a bin komprendé ku nan a kobra den e seis mion florin un mion dòler pa traha un server room shownan. Un mion dòler pa traha un server room. Awor Elgin ta ki tipo di server tin aden? Bank of America algo di Sí, Bank of America, sí, server room di banco. Ha, bushona. Increíbel, increíbel, pero shonan, asina aki, a comprende cu e training tambe ta saliendo un miyon dollar. Ke pa bo yega na 6 miyon florin, aparentemente e training ta bay costa casi un miyon dollar. Wak. So bolbe ripiti. Nos ta konstatá mañan si e reunion públiko di bèrdat a wòrdu yamá dor di Pueblo Soberano. Si nos konstatá ku nò, pueblo, MFK ta yama reunion públiko riba Showroomproofgate. E dealnan ku a wòrdu traha ku e kámaranan chines den e dies dianan di fakansi di Nelson Navarro i Alex Rosario ku ta dirigí su ministernan, el a apuntá nan pa nan traha e trabou ku e ke pa nan desplegá den gobernashon dje pais. Keda pendiente, Showroomproofgate, e tópiko tambe di Baimakola, piskadónan, mi ta bolbe reiterá, bosan tabata tin rason. E yamadanan no tabata ta en vano i manera boso ta weta un bia mas, nos ta aktivá, nos a bai indagá i nos a haña konfirmashon ku e sidunan ku tabata midiendo bushinan ku tabata bezig ta duik i bounan no ta por nada. Nan ta bai traha un pir di 150 meter kontra di tur e konsehonan negativo di havenmeester, di domeinbeheer i tambe di departamentonan di Ministerio di VVRP, anto ku nan a menasá nan tambe ku si nan no kambia nan advis di negatif hacia positif, nan ta bai duna oké den gobièrnu, den Fòrti, pa laga traha e proyekto tòg, shownan. Pasobra e hulandesnan ke trahele Zuidoost, anto nan no ke tende ku e di trahele bai West. Nan ke sera e bahia di bai Makola, nan ke traha nan pir manera nan ke trahele, nan a pint'é kaba, nan ta bai kambia tekening, nan ta imponé. Shonnan, yu Kòrsou ta manda den e pais aki ke tipo di gobièrnu aki. Bolbe ripití, Ashes ora ta grita ku e di independensha ku tur e warta ali ta pa den wowo dje defuntu lider, El a wòrdu mirá manera un sòldá ku ta bringa. Loke ta bin, el a bin pa ku e hòmber su ko, e ora e hòmber no t'ei. Anto ta esei ta pasando awe. Ta esei ta pasando awe. Ta bendiendo bo pais ku esun ku bo di bo ke ta outónomo di dje. Ate aki, te ta manda. Te ta manda, shonnan. Ja, nos tin minuut. Ja, tin dies man. Kom te laat. Shonnan, Rijkswetten. Rijkswetten. Sa tende? Mi tin dos siman ta sakando karta, anto awe, bosan por a weta den medionan di komunikashon, entrevistanan, di e leinan a wòrdu introdusí, ta tin un referèndum. Ah, bo vota den referèndum, Elgin? Sí? Ki bo vota? Nee? No, ta si ku no ta tin algu. Ta si ku no. 2005 bo bai. No, algu no. Esaki ta pasa ora bo kuminsá programa lat. Ha? Bo tin soño, bo ta drumí kaba. Bo a vota no, bo a vota si. 38.261 hende a vota no den referendum di 2009. Awe nos haña sa ku ocho punto tres miyon florin di pueblo a wòrdu usá pa promové kampaña di sí. Eigenlik resultado di referèndum ta nulo, shonnan. Nietig. E no ta válido. Ta tin inmenging. Ta tin valse start. Tabata tin korupshon atministrativo ku plaka di pueblo. Pa consultantnan cu tabata traha pa si a financia e campaña di si. Bo ta haña berguensa, ha? Bo ta kere un si cu ta tin mi sa cuanto miyon plus e 8.3 miyon di Banco Central a yega apenas 41 mil hende cu a vota si. Anto no cu tabata 38.261 hende cu un budget di apenas 340 mil florin, shonan. 340 mil florin ku a tuma nos masha hopi sakrifisio pa nos por haña sosten. Mi ta kòrda, pueblo ta tin komersiante, Schotten, mi ta yuda e kousa, pero mi no ta traha un chèk. Mi no ke pa nan weta ku mi a sostené kampaña di nò. Sí, nan ta tin miedu shonnan, pasobra nan tabata manera zamuro ta wak ken ta yuda e nò. Paso tabata tin un tenshon den e pais pa tur e kosnan ku partido par a negoshá den slotverklaring haña su aprobashon den e referendum di 2009. Anto kiko a pasa? Si, dicho hecho shonnan, ta tin malversashon di plaka di pueblo den e opshonnan. Pero ke a pasa? Nemai, nos ta awe na aña 2015. Nelson Navarro. E guy di Showroomproof Gate hunto cu Alex Rosaria, nan a dicidi cu nan ta organisa un encuesta bou di ex Procurador General, ex Presidente di Hof, huesnan, abogadonan, Officier van Justitie. Ami a wordo invita como ex Prome Minister, ta pesey mi a yasa dje cos. Un grupito selectivo pa nan bisa kon nan ta haña leynan. Abo bo sa sa ke resultado ta? Abo i ami por traha e resultado aki. Ke resultado ta bai ta haja? Prolonga e leynan to. Pasobra e grupo ei kinan ta bai bisa abo? E leynan ta malu? Abolí nan? No, absolutamente ku no. Ke men? Un enkuesta, un evaluashon kompletamente bias. Kompletamente robes. Referendum shonnan. Mester organisa un referendum. Ta ku referendum bo ba bai introdusi? Pa kolmo referendum kompletamente for di ordu. Interveni ku plaka di pueblo den un opshon di un banda so. E grupo di si. Awe bo ta hasi un enkuesta? No. Shonnan, p'esei MFK a konkluí bisando ku nos tin ku bai un referèndum, mesun kos ku pueblo, pa introdusí e leinan di konsenso. Ba konsultá pueblo? Bo tin ku bai bai konsultá pueblo. That's it. Nada otro. I si fin luna nos no haña kontesta di parti e minister di e Shouruproof Gate, nos ta reservá nos derecho pa yama un reunion públiko riba e tópiko di e kuater leinan di konsenso ku ta wòrdu atrabes di un enkuesta evaluá. Inkreibel, pero bèrdat. Shornan, minütnan ta kabando, pero manera bosan sa, MFK su lòt ta hunga nuebe di aprel. Bo tine? Bo ta spòt pa mi bandanan Elgin. Nuebe di aprel shornan bo por gana un di e dos outonan nobo nobo. Òf un outo kuater porta sedan, blanku, masha bunito mes, Volex C 30 shornan. Volex C 30 nobo nobo, ekivalente pa un outo un Toyota Corolla. Nobo nobo de pakete, automatic, full ekipá. Anto si bo no gana ku bo lòt sinku florin di invershon, bo no gana e promé premio, pero bo lòt su number ta meskos ku e brièchi segundo premio, esei ke men ku bo a gana e di dos premio. Ki e di dos premio ta? Un mini SUV M kuater full ekipá spesialmente pa abo pueblo. Ke men un lòt, sinku florin, dos chèns. Anto esaki ke men pa abo ku bo ke soña ku bo por gana un di e dos outonan nobo nobo aki, esei ke men ku bo tin ku kumpra un lòt. Si bo no tin un lòt, bo no ta den wega, bo no por soña pa gana e outo. Bo tin e, tende un ratu shownan, prepará, mañan nos ta yabrí atrobe for di ocho ora y meinta te sinku ora di atardi speshalmente pa abo. Skuch'é. Den 2015 ta shete auto, no sinku, pero shete auto pa abo probechá. MFK ta sigui brinda bo e oportunidat pa gana dos auto pa sinku florin. Hera Michi ku e meme. Sí, sí, pa sinku florin gana un auto sedan kuater porta Great Wall Volex òf di dos premio un Great Wall Mini SUV M4 nobo nobo. Nuebe di aprel próksimo. Nada no a kambia. Yega na sede di MFK i skohe bo lòtnan. Puntra p'e diferente specialnan i bo ta den wega. MFK den 2015 ta bai hasi abo un felis ganador. Bo mesa ta den ta konta. Sorteo nuebe di aprel 2015 riba Brièchi Nashonal di Kòrsou. Dos chèns pa gana un di e dos outonan pa sinku florin so so. Un pa bo, un p'e, asina bo ta gan'é. Un un pa bo, un p'e, asina bo ta gan'é. Dos shòmbu, un pa bo, un p'e, asina bo ta gan'é. Sí, shònan. Pueblo di Kòrsou, dia nuebe di aprel, un djaweps, riba sorteo di Brièchi Nashonal, djis despues di Vièrnè Santu, Nos ta bai hasi dos famia kontentu. E úniko kos ku bo tin ku hasi ta bin sede di MFK, ranka bo lòt, paga sinku florin i bo ta den wega. E outonan t'ei, nan no ta di karton, nan t'ei, nan ta di bèrdat, kla pa abo komo e suidadano dje komunidat aki por partisipá den e sorteo aki, bo mester simplemente kumpra un lòt. I esei e aña aki manera nos a bin ta bisa. Nos no ta bai hasi sinku famia kontentu, pero nos a akumulá mas outo. Esei ke men ke aña aki nos tin shete outo. Sí, desèmber ta bai tin un sorpresa agradabel, agradabel, shownan. Agradabel, pero nos ta laga e dianan yega. Prepará bo awoki pa e sorteo. Promé sorteo dje aña aki, nuebe di aprel awor, shownan. Dos auto Great Wall nobo nobo, e Volex A 30 Great Wall anto e M 4 Great Wall. Anto weekend aki atrobe nos ta mobilisa shownan djadumingu si mi no ta era nos ta bai ta na Luna Park net dilanti mini park mini market Luna Park y nanan nos ta bai ta mas cerca di bo pueblo pa asina abo por core yega cumpra bo lot y manera bo sa djasabra di nuebor pa unor den nos horario special riba e dia di weekend ey pa abo por. yama en todo kaso hinka bo mes den e wega i partisipá den e sorteo shonnan. I nos minuutnan a bai laga nos, awe mi ta spera un bia mas bosan en todo kaso bèr bèr ku mi un ratu, nos mester a kita for di nos pechu e e e lokual ku a sosodé awe. Ya, mi ta kere kada tata ku mama ta komprendé i pa bo yunan tur kos shonnan, tur kos. Politica great, leuk, tin ora bo ta buta tur kos den balanse, anto no, sorry, hoge bomen vangen veel wind, sorry, e koe vliegend ta subi, sorry, sorry. Off limits shonnan. No mete ku mi yu, pa mi no tin ku mete ku bo yunan, pasobra mi ta sigur ku kada kas tin su krus i tin kos di konta. Mi ta interesá den niun hende su bida, mi ke nos kombibí ku otro, anto nos progresá. Un mihó Kòrsou ta posibel, shona, pero no dje forma aki. Nos ta bibando den un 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 pais kargá ku hipokresia. Ban kambia e pais aki. Un mihó Kòrsou ta posibel, pero mester bin un reforma. Shonnan, un felis anochi. Danki un bia mas pa karga ku nos. Pasenshi, se awe kurason ta tiki pisá, pero nos ta ei. Danki pa permití nos drenta den boso kas i te djaweps awor, ochor di anochi. Ochor di anochi, Algin. Ochor en punto nos tin ku kuminsá. Felis anochi. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via Ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.